L'Église de Victor Hugo. J'errais, que de charmantes choses. Il avait plu, j'étais crotté. Mais puisque j'ai vu tant de roses, je dois dire la vérité. J'arrivais tout près d'une église, de la verte église au bon Dieu, où qui voyage sans valise écoute chanter l'oiseau bleu. C'était l'église en fleurs, bâtie sans pierre, au fond du bois mouvant, par l'aubépine et par l'ortie, avec des feuilles et du vent. Le porche était fait de 2 branches, d'une broussaille et d'un buisson. La voussure, tout en pervenche, était signée Avril le maçon. Dans cette vive architecture, ravissante aux yeux attendris, on sentait l'art de la nature, on comprenait que la perdrix, que l'alouette et que la grive avaient donné de bons avis sur la courbure de l'ogive et que Dieu les avait suivis. Une haute rose trémière dressait sur le toit le chardon ses cloches pleines de lumière où carillonnaient les bourdons. Cette flèche gardait l'entrée. Derrière, on voyait s'ébaucher une digitale pourprée, le clocheton près du clocher. Seul sous une pierre, un cloporte songeait, comme Jean à Patmos. Un lys s'ouvrait près de la porte et tenait les fonds baptismaux. Au centre où la mousse s'amasse, l'autel, un caillou, rayonnait, lamé d'argent par la limace et brodé d'or par le genêt. Un escalier de fleurs ouvertes, tordu dans le style saxon, copiait ces spirales vertes sur le dos d'un colimaçon. Un citis en pleine révolte, troublant l'ordre, étouffant l'écho, encombrait toute l'archivolte d'un grand falbala rococo. En regardant par la croisée, ô joie, on sentait là quelqu'un. L'eau bénite était en rosée et l'encens était en parfum. Les rayons à leur arrivée et les gais zéphyrs querelleurs allaient de travée en travée baiser le front penché des fleurs. Toute la nef d'aube baignée palpitait d'extase et d'émoi. « Ami, me dit une araignée, la grande rosace est de moi. » Tout était d'accord dans les plaines, tout était d'accord dans les bois, avec la douceur des haleines, avec le mystère des voix. Tout aimait, tout faisait la paire, l'arbre à la fleur disait « Nini », le mouton disait « Notre Père, que votre saint foin soit béni ». Les abeilles dans l'anémone mendiaient et saints diligents. Le printemps leur faisait l'aumône dans une corbeille d'argent. Et l'on mariait dans l'église, sous le myrte et le haricot, un œillet nommé Cydalise, avec un chou nommé Jaco. Un bon vieux pommier solitaire semait ses fleurs tout triomphant, et j'aimais dans ce frais mystère cette gaieté de vieil enfant. Au lutrin chantait couple allègre, pour des auditeurs point ingrats, le cri-cri ce poète maigre, et l'ortolan ce chantre gras. Un vif pierrot de tige en tige sautait là, comme en son jardin. Je suivais des yeux à la voltige qu'exécutait ce baladin. Ainsi qu'au temps où Notre-Dame, pour célébrer n'importe qui, faisait sur ses tours comme une âme envoler Madame Saki. Un beau papillon dans sa chape officiait superbement. Une rose riait sous cape avec un frelon son amant. Et du fond des molles cellules, les jardinières, les fourmis, les frémissantes libellules, les demoiselles, chastes miss, les mouches aux ailes de crêpe, admiraient près de sa frinée ce frelon officier des guêpes, coiffé d'un képi galonné. Cachés par une primevère, une caille, un merle siffleur, buvaient tous deux au même verre dans une belladone en fleurs. Pensif, j'observais en silence, car un cœur n'a jamais aimé sans remarquer la ressemblance de l'amour et du mois de mai. Les clochettes sonnaient la messe, tout ce petit temple béni faisait à l'âme une promesse que garantissait l'infini. J'entendais, en strophe discrète, monter sous un frais corridor le Te Deum des pâquerettes et l'Hosanna des boutons d'or. Les 1000 feuilles que l'air froisse formaient le mur tremblant et doux.
et je reconnus ma paroisse, et j'y vis mon rêve à genoux. J'y vis près de l'autel derrière, les résédas et les jasmins, les songes faisant leurs prières, l'espérance joignant les mains. J'y vis mes bonheurs éphémères, les blancs spectres de mes beaux jours, parmi les oiseaux mes chimères, parmi les roses mes amours. Un grand hou de forme incivile, du haut de sa fauve beauté, regardait mon habit de ville, il était fleuri, moi crotté. J'étais crotté jusqu'à l'échine, le hou ressemblait au chardon que fait brouter l'ânier de Chine à son âne de céladon. Un bon crapaud faisait la lippe près d'un champignon malfaisant. La chair était une tulipe qu'illuminait un verre luisant. Au seuil priait cette grisette, à l'air doucement fanfaron, qu'à Paris on nomme Lisette, qu'au champ on nomme Liseron. Un grimpero cherchant à boire vit un arôme parmi le thym qui, dans sa feuille, blanc ciboire, cachait la perle du matin. Son bec, dans cette vasque ronde, prit la goutte d'eau qui brilla. La plus belle feuille du monde ne peut donner que ce qu'elle a. Les chenilles peuplaient les ombres, l'enfant de cœur, coquelicot, regardait ces fileuses sombres faire dans un coin leur tricot. Les joncs coudoyaient sans morgue la violette, humble prélat, attendaient pour jouer de l'orgue qu'un bouc ou qu'un moine bêlât. Au fond s'ouvrait une chapelle qu'on évitait avec horreur. C'est là qu'habite avec sa pelle le noir scarabée en terreur. Mon pas troubla l'église fée. Je m'aperçus qu'on m'écoutait. L'églantine dit « c'est Orphée ». La ronce dit « c'est Colté ».